Rome. Tous, les pères divins et les divines mères, couple puissant par qui les êtres éphémères sont appelés à voir la lumière du jour, insaisissable Dieu sans chair et sans contour, maître qu'on n'a point vu, sauf l'errant génie, des eaux, des vents, des bois, influence bénie, tous contemplaient le lieu sauvage où la cité, dans peu de temps, allait grandir en liberté. Oui, tous étaient présents, Janus au corps immense, à qui tout aboutit comme en lui tout commence, au visage immobile et double, regardant chaque jour l'aube éclore et rougir l'Occident. Le guerrier sans merci, terrible, invulnérable, Mars, que figure au jeu une pique d'érable, les 1000 Jupiters et les 1000 Junons, que l'homme instruit des dieux invoque par leur nom. Faunus qui, se plaisant sous d'ombreuses ramures, donne parfois un sens prophétique au murmure des grands êtres sacrés, témoins de son repos, lui qui fait tressaillir les mâles des troupeaux. Palaise qui fournit l'herbe abondante aux omailles, Saturne, le gardien vigilant des semailles, c'est lui qui dans le sol a d'immenses trésors. Tellus, douce aux vivants comme elle est douce aux morts, couverte de moissons, riche en grappes vermeilles, déesse qui nourrit les fleurs et les abeilles, mais qui peut dénombrer les innombrables dieux, infernaux, ou des champs, ou de l'air radieux. Leur occulte puissance enveloppe le monde. Si tu sais les prier, leur haleine féconde mûrira ton froment, gonflera tes raisins. Ils sont épars, faisant de précieux voisins. Les dieux servent, toujours inaperçus de l'homme, celui par qui le nom de leur vertu les nomme. Ah, certes, leur regard couvre le sol latin, et Romulus, debout sur le mont Palatin, attendant les oiseaux, présage de l'Empire. Ces dieux par qui le fruit germe, croît et respire, dans le sein maternel, qui ne dédaigne pas de veiller sur l'enfant et d'affermir ses pas, et qui d'un souffle ami, d'une tiède caresse, effleure comme s'il l'aimait avec tendresse. Ces dieux, lorsque naissait la pieuse cité, qui plus tard, à genoux sur l'univers dompté, devait les enrichir de dépouilles opimes et leur attribuer ces triomphes sublimes. Comment n'eussent-ils pas environné les monts, où les deux frères, chefs de rudes compagnons, les priaient de porter leur aide surhumaine au dur enfantement de la cité romaine. Romulus, qu'on fait roi à 12 énormes vautours, songe, et longtemps encore observe leur détour, car il sait, mieux que tous, la science augurale. Les regardant planer, puis descendre en spirale, sa pensée attentive embrasse un vaste lieu, qu'il consacre en silence à quelque puissant Dieu. Puis il allume un feu de broussailles. Son frère, que bientôt devait perdre un dédain téméraire, irrité dans son cœur, se maîtrise du moins. Pour être pur devant les célestes témoins, tous, au crépitement de la sèche ramée, bondissent à travers la flamme sans fumée. Ils creusent une fosse, et chacun, se penchant, y jette un peu de terre, un souvenir du champ qu'il fécondait dans Albe ou l'antique Étrurie. Heureuse argile, sol vivant de la patrie. Le roi vient d'établir la pierre du foyer. Une ardente Vesta commence à flamboyer, qui, par de chastes mains fidèlement servies, n'interrompra jamais sa radieuse vie.
des vierges nourriront, sur l'autel redouté, le feu qui purifie et garde la cité. Troublé par le souci de la ville future, Romulus, inclinant sa royale stature, s'agenouille, lui seul, près du foyer sauveur. Il médite longtemps et prie avec ferveur, enveloppé des plis de sa rouge drabée, un voile sur la face et la tête courbée. Dieu, dit-il, soyez-nous miséricordieux. Toi d'abord, ô Janus, divin parmi les dieux. Veillez sur Rome, où vous de la lumière émane, Janus resplendissant et limpide Diane. Venez, protégez-nous, ô Jupiter très bon, si du moins il te plaît de recevoir ce nom. Toi, Jupiter Stator, par qui demeurent stables les cités, les contrats, les lois inéluctables. Toi, Jupiter vainqueur, et toi, Férutrien, qui, lorsqu'il faut frapper, frappe et n'entend rien. Toi, maître du bétail, Jupiter des richesses, qui sur l'homme pieux fait pleuvoir tes largesses. Toi, Jupiter tonnant, qui d'un immense éclair, tout à coup, par les soirs d'orage, embrase l'air. Sois avec nous, ô Mars, que ce peuple t'agrée. Grande Junon, et toi qui, partout honoré, la première, en avril, goûte les vins nouveaux, terre qui fait crier les moissons sous la faux. Toi dont la vigilance en nos âmes conserve la mémoire des temps qui ne sont plus, Minerve. Indomptable Vénus, ô toi qui fais aimer, toi qui te plais à voir l'eau du fleuve écumer, impétueux génie, être sauvage et libre, qui roule bruyamment les vastes flots du Tibre, daignez tous habiter cette ville, venez, protecteur plus obscur que l'âme devinée, et qui semblez pour nous être plein de promesses, vous tous, que vous soyez des dieux ou des déesses. Le roi s'est enlevé, dépouille lentement le voile de sa face. Il regarde un moment la terre où va grandir une ville immortelle. Et, sous le même joug de ses mains il attelle une blanche génisse avec un taureau blanc, dont jamais l'aiguillon n'ensanglanta le flanc. Les deux fiers animaux que le vent frais enivre vont tirer la charrue où brille un soc de cuivre. Romulus tient le manche et brandit l'aiguillon. Il commence à tracer, encercle le sillon, où l'on verra surgir de robustes murailles. Et, la terre laissant déchirer ses entrailles, le roi chante, saisi par un esprit divin. Le soc brise le glaive, et tout le peuple, afin qu'il ne soit rien perdu d'une terre aussi sainte, pieusement ramasse et jette dans l'enceinte ce qu'un profond labour fait rouler en dehors. Mais, se taisant, le chef au bras noueux et fort soulève la charrue et quelques pas à la porte pour marquer à jamais la place d'une porte. Ici, dit Romulus en essuyant son front, hommes et chariots et bêtes entreront, mais que pas un enfreigne une loi rigoureuse. Celui qui franchira le sillon que je creuse, et d'où va s'élancer bientôt le mur romain, fût-il mon propre frère, il mourra de ma main. Rémus, devenu pâle et riant de colère, regarde avec mépris le fossé circulaire. Ils sont prêts à vomir des mots injurieux. Chacun des frères laisse éclater dans ses yeux la haine qui le brûle et qu'en silence il couve. Tels se sont défiés les deux fils de la louve. Mais Rémus qui, ce soir, anéanti d'effroi,
vaincu, brisé, râlant sous le genou du roi, baignera de son sang l'enceinte profanée, hésitant encore devant sa noire destinée. Tous les deux avec peine étouffent leur fureur, le travail recommence, et le grand laboureur, que parfois dans sa marche un court repos soulage, entend grincer le soc et souffler l'attelage. Quand le cercle est tracé, le roi, se délassant, met le lot d'une source au vin rude et puissant, dans la coupe de bois que lentement il vide. Tous ayant rafraîchi leur gorge plus avide, il leur dit « Compagnons venus d'Albe, latins, étrusques, ombriens, samnites, nos destins doivent se dérouler ensemble. Soyez braves. Tous préférez la mort à d'ignobles entraves. Aimez le dur travail des champs, il plaît aux dieux. Cérès cache le grain, son cœur mystérieux, le sang vivre, germer, grandir. La verte pousse reçoit de Proserpine une haleine plus douce. Flore, à son tour, va faire épanouir la fleur. Qui défend la moisson contre l'âpre chaleur? D'invisibles amis, la ruine et la grêle, lorsqu'ils sont attentifs, ne peuvent rien contre elle. Grâce aux êtres divins qui veillent sans répit, une sève laiteuse a gonflé les épis, et l'été dort enfin les nœuds serrés de l'herbe. Romain, que pour les dieux soit la première gerbe, quand les rouges pavots saignant vos noirs cheveux, vous fleurerez aussi les cornes de vos bœufs. Offrant aux dieux le lait, la grappe purpurine, le sel incorruptible et la fleur de farine. Consultons bien la foudre, et que des prêtres saints, par le vol des oiseaux, pénètrent leurs desseins. Qui peut se passer d'eux? La Vierge qu'on marie, le soir, en dénouant sa ceinture, les prie. Ils gardent les vivants, et, protecteurs des morts, font rendre les honneurs funèbres à leur corps. Surtout ne donnez pas une forme nouvelle aux prières qu'un être inconnu me révèle et par qui sont liés étroitement les dieux. Ne les divulguez point. L'étranger aux dieux ne doit pas observer nos rites et nos fêtes. Mais si les mots puissants se gravent dans vos têtes, si le secret des dieux par vous est respecté, le culte, chaque jour, sauvera la cité. Vous qui ne craindrez plus désormais les ravages, ni des larrons armés, ni des bêtes sauvages, bergers et laboureurs, pensez à l'avenir. Les dieux m'ont inspiré, j'ai pu vous réunir. Mais, peuple solitaire et chétif que nous sommes, il faut que la cité nous enfante des hommes. J'ouvre donc un asile auprès du bois sacré. Y vienne qui voudra. Jamais je ne rendrai l'esclave au maître, ni le coupable à son juge. Ici, les suppliants trouveront un refuge. Puis il faut, en dépit de nos voisins jaloux, que Rome nous survive et grandisse après nous. Les Sabins n'ont-ils pas de puantes familles? La force ou l'amitié nous livrera leurs filles, et chacun d'entre nous sera comme éternel. Un fils est le sauveur du foyer paternel. Souvenez-vous, amis, lorsque dans vos demeures, vous goûterez enfin de plus paisibles heures, que tout, depuis le seuil, en doit rester divin. Vesta, dans le trium, ne brille pas en vain. Soyez donc recueillis et graves devant elle. Vos aïeux, revivant dans leur race immortelle, veilleront sur vos fils, frêles et tendres fleurs. Ils ne laisseront point pénétrer les voleurs, lorsqu'avec vos taureaux vous exercerez la plaine,
et que seuls, filant leurs quenouilles de laine, chaste mère auprès de leur chaste foyer, vos femmes entendront les grands chiens aboyer. Chacun de vous possède un champ, qui le féconde, qu'il y fauche en été la moisson drue et blonde, ne le vende jamais et le transmette aux siens. Ce champ fut consacré par les rites anciens. On fit un large trou pour le terme de pierre, on répandit du miel et du vin dans la terre, et le Dieu couronné de fleurs y fut planté. Malheur à qui, troublant son immobilité, transporterait plus loin la redoutable borne. Que vos baies n'aillent pas heurter d'un coup de corne le terme d'un voisin, surtout que votre soc ne fasse pas crier ou tressaillir le bloc, car aussitôt la voix de la pierre vivante vous dirait, remplissant votre âme d'épouvante, arrête et garde-toi d'empiéter sur mon bien. Ici finit ton chant et commence le mien. Que cette voix divine en vos cœurs retentisse, pour que Rome soit grande, écoutez la justice. Homme, prêtez l'oreille au chant sacré des lois. Ainsi nous serons forts. La défaite, parfois, humiliera l'orgueil de cette ville auguste, mais elle en restera plus ferme et plus robuste, comme un pieu que les coups enfoncent dans le sol. Pour moi, que les vautours ont élu par leur vol, mort, je protégerai celle que je vis naître. Elle nous priera tous, car nous devons en être les mânes vigilants, les lards protecteurs. Nous reviendrons planer sur ces calmes hauteurs. Souvent, pour une voix éloquente qui vibre, nous la verrons rouler ses flots comme le Tibre, et d'innombrables rois viendront s'agenouiller sous ma lance d'épais et rude cornouiller. Rome aura le mépris de tout labeur servile. Ici, devant les dieux, je fonde cette ville. C'est afin qu'absorbant tous les peuples rivaux, elle règne parmi ses immenses travaux, fière, victorieuse, immuable, éternelle, et pour que le destin du monde soit en elle.